chwng ADC village ni amchaio Monithang kami, Monithang Molsom kami o chwng phai sok phaijak. Chini joto oro area ni leaders rok tongbaio, chini zonal chairman, sub zonal chairman, tei chini party ni block president song tongo. Tei bo chini oro Molsom Rai tongo, chini oro kamini chokdiri rok tongo. Chwng oro jaga visit khai phaimani hinkhe kaisa no, bwskango chwng kaisa oro jaga o community hall kwdwkma long time boroni demand tongo, je community hall kaisa oro jaga khaidi khaidi hinwi salaimani. Phiya ba chwng processing khaiwi onek time nakha. Hinkhe tabuk chwng takni mase hai khe ba February mas ni prothom sapta ni bisingo no chwng foundation stone laying program khainai. Already sanction wngjak 500 seated, 500 seated ni kaisa community hall oro naithok khe tangnani bagwi tini chwng chini engineer rok bo phai sok phaijak. Hinkhe bo location bahai khe nanai, bahai khe milinai, bahai rok nailaiwi tini fix khai kwlangnai, haini bagwi tini chwng visit khailai phaikha. O visit o chwng o ground ni situation rok bo nailaikha, biyang digi bahai khe position gothoknai rok bo naiwi chwng tabok daiti daiti no omo samung chengnai. Bwskang ek der bosor ni bisingo oro community hall pura complete wngwi thangnai, omo hai khe chwng tabok yapri sewi tongo. Sarma ADC. ADC fund bai, tani khe chwng tamo swnai state o chwng rohormani proposal rok rohormani rok to chwng kwbangma pending tongkho tabuk bo. Haiphano oro hinkhe belai nangsok laha, hani bagwi chwng chini Molsom community ni wngwi je sanai Rai Dopha committee ni wngwi borokno bo bar bar, bar bar assurance rwui samung chaya wng tongmani bagwi jephano tabuk khailai sinai hai hinwi tabuk chwng chayani bagwino tini o jaga spot o phailaijak. Oni dukhurom media yang pengan Molsom Dopha arming chibai. Auni Molsom Dopha khatka headquarter Monithang kho, Kila block under ADC, Khumpuilong ADC village. Nakan ADC kanda je Mukhyamantri CEM atang hi mansanin Molsom rmingnin chibai, Molsom Dopha rmingnin asanchu josot ka hi tharo jong aichang Molsom ngai community hall ainang. Maha josot kaha rwak aichang, rtau aichang office ngai kan, auni ha kebaingan. CEM je atak sakthatnin, jal songnin, aipik tasinin, atak ha belai belai ngan atak ha hur chong kai mitung, Molsom rmingnin. Anong, ajika Molsom ngai je kom henger tho. Wai kanin khom, je khokan khom, ai hi in lar man mak, arman sik nin ngan, arman sik to sik, arman to sik nin, ai ADC government ngai yang ha, ngani rang ha hur song na kai mitung. Imo. Yang lainnya.